La Transpireneenca qu'èra un projècte d'autopista aeriana faraonic que devè subervolar los Pirenèus en passant peus soms mès hauts, entà que los toristas poscan aver ua vista a tot cobar. Que pensi qu'aprenom tots lo debut de las òbras en 2025, quand los prumèrs avís d'expropriacions e cadón. Jo, en 2025, avèvi 19 ans e que tribalhavi entre Àreu e Lhedèu, dens un lòc que s'apèra La Solana. Los dus vilatges que serén devuts estar rasats entà construsir suberpòsts, suberpòsts. Çò qu'avián en cap, aqueles hòls, qu'ei de hèr passar aquela rota aquiu. Que calió hèr? Que non calió pas deishar hèr. Aquerò qu'ère ua causa solida, non calió pas deishar hèr. E puish qu'auem hèt reünions dab un pilet de gent e que'us auem explicat que copar tot eth cap de totes es montanhes entà hèr aquera puta de rota, que n'ère pas ua bona causa. Quan auem aqueres reünions, que i auie un òme que hèue gòi de filmar qu'ac hèue entara sua familha, e que'us ai encara, se vos voletz, que'us vos pòdi ensenhar. Ah, dab plaser, ouais. E ben. Ah, i a longtemps n'ei pas estat aubèrt aqueste. Ah, atau. Que filmaue, donc, dab machines atau. E En aqueth temps qu'auivi 25. Puisque n'ai 75, ouais. Qu'auivi 25 ans, n'auivi pas autant de peus blancs, e qu'auivi mès de peus. Caisses de dinamita entà empechà'us d'utilizar-la. Çò qu'auem panat nosauti, eri ne podián pas, non se'n podián pas servir. E donc, qu'auem hèt cremar era dinamita, era dinamita, entà hèr-la petar que cau un detonator. Senon que la pòdes hèr cremar, non va pas petar. Hérem cremar era dinamita, e puish qu'auem sauvat es boètes. Aquerò qu'ei un sovenir. Nos pòdes contar çò qui s'ei passat lo 5 d'octobre de 2025? Ah. Que volián passar en fòrça. Alavetz qu'auem hèt vénguer es gendarmes, e puish i auie tanben tot un pilet d'obrièrs que, eri, que'us didián d'anar aquiu de hèr tau causa, qu'ac hèuen. E donc, qu'auem sabut qu'anauen èster nombrosi, e qu'auem reflechit que nosauti tanben qu'auem a èster nombrosi. Alavetz qu'auem recrutat en tota era valea ací, toti es qui èren disponibles, mès es vielhs, e es joens, es de qui non trabalhauen pas, es de qui podián liberar, es mainats. Es escòlas qu'auien barrat. La poralha qu'èra desbordada. Las vacas que los corrèn au darrèr e eths que corrèn après los manifestants. Que vi un policièr hicar menòtas a ua vaca tà que s'estanque de córrer. Que'm bremba un sindicat d'agricultors retirat que prenón d'assaut un tractopèla e que lo tornèn a la bòrda e que i ei enqüèra uei. Qu'èra ua manifestacion istorica. Que'm bremba d'aver hèit un discors a la Solana davant 500 000 manifestants. Que penetrèm suu site de l'obrador, los obrèrs qu'èran espleitats, que ns'ajudèn a entrar. Qu'escadom a estancar la Transpirenenca lo dia aqueth, mès qu'èra sonque lo debut de la nosta luta, que volèvam anar mès luenh. Tot aquò que i avè machinas que crudavan lo ròc e que hèvan petar dinamita entà hèr càier, qu'èran en tren de desmolir tot aqueth parçan. Que hèva dòu a tot lo monde, tots los de qui aiman las nostas montanhas. Jo, en aqueth moment que pensavi que tot lo monde parleré anglés, e ua beròia victòria de véder que tot lo monde que tornè parlar la nosta lenga. Qu'aví 19 ans e uei que n'èi 69. Arren non a cambiat pr'amor que'm senteishi autan hòrta que quan èri joena. E tot qu'a cambiat pr'amor qu'après la victòria contra l'autopista transpirenenca, qu'ei tot lo sistèma qui permetó la sua creacion qui caigó. Qu'ei pr'amor d'aquerò qui preni la paraula uei. N'èm pas maquinas, que vivem de la nosta lenga, de la nosta cultura, dens las nostas comunautats qu'èm la tèrra nosta. Que pensam que d'aqueth temps que'nse prenen per hòus. Que'nse prenen per hòus. Que se n'arriderà plan lo qui se n'arriderà lo darrèr. E cric, e crac. Lo conte qu'es acabat.